tere õhtust, sõbrad, on neljapäev, 26. oktoober, eetris Tallinna uudised. Üle Eesti on puudu 5000 õpetajat, seal hulgas veel vähemalt 2000 õpetajat, keda on vaja kõigi koolide viimiseks eestikeelsele õppele. Popkunstimuuseumis Pokos esimene näitus maailmas, kui muuseumisse tuuakse täielikult tehisintellektiga loodud kunst. Haridusminister Kristina Kallas kutsus omavalitsusi üles ühinema lepitusmenetlusega, õpetajate palga läbirääkimistel ning samuti korrastama koolivõrku, sest see lubab maksta õpetajatele keskmisest mitukümmend protsenti kõrgemat palka, nagu tehakse näiteks Jõelähtmel. Toompeal aga veeti täna meeleavaldust õpetajate toetuseks. Piketile kogunes rahvast küll vähe võitu, ent sõnad, mis lausuti, peaksid panema valitsejad mõtlema. Täiendavaid kohustusi pannakse õpetajatele järjest juurde. Kõike tuleb teha missioonitundest. Kui see kohustuste arv nagu suureneb, siis tekib lisatöö juba. Sa teed üleaja tööd ja mõte on minna võib-olla näiteks erasektorisse. Ja selle võrra tekibki nüüd küsimusega, kes tuleb minu asemele. Pelgalt aitäh eest toidukorvi eest ei maksa ega tasu pangalaenu. Õpetajate kannatus on viimase peal. Me lahkume lihtsalt vaikselt töölt ära. Nagu vaikib protest. Et mida siis teha? Tark ja haritud rahvas peaksid olema riigile olulised. Kurb, kui seda ei väärtustata. Rumalus on julgeoleku risk. Eesmärk saab olla ikkagi see, et meie haridus, kvaliteetne haridus jätkaks ja ma loodan, et valitsus tahab sellega tegeleda. Riik pakub palgatõusuks 1,7%, õpetajad nõuavad 8. Kui seda ei tule ning kõnelused riikliku lepitaja juures tulemust ei anna, ollakse valmis streikima. Meil ei ole valikut, me ei saa lasta Eesti haridust hävitada ja see, kes me peame nii kaua streikima. Kui valitsus näeb, et Eesti rahva ja riigi püsimajäämiseks on vaja hästi haritud inimesi. Koolijuhid peavad uut õpetajate leidmisel olema loovad. Kui oma valitsusel on raha, saab pöörata värbamise proaktiivseks, nagu katsetas Saku gümnaasium, kes võttis tööle värbamisjuhi. Ettevõtmine on seni õigustanud ennast, muidu oleks väga raske olnud. Aga samas tahan ma rõhutada, sellised võimalus ei ole kõikidel koolidel. Noor õpetaja vajab vanemate kolleegide toetust. Kindlasti tuleks üle vaadata värske õpetaja koormus, muidu võib ta läbi põleda. Kui tuleb alustav õpetaja kooli, siis tema koormust peaks tegelikult olema väiksem kui normkoormus. Aga ressursipuuduse seda praegu teha ei saa. Oma solidaarsust lubavad toetustreikidega sel juhul ka teised ametühingute alaliidud. Alates märtsist on Tallinn pakkunud igas linnaosas elanikele tasuta õigusnõu. Selle aasta viimane nõustamispäev toimub teisipäeval 14. novembril Pirita linnaosa valitsuses. Aga täna sai tasuta õigusnõu veel Kesklinna sotsiaalkeskuses. Täna Tallinna kesklinnas said kõik linlased kogenud juristidelt küsida tasuta nõu, mis tahes juriidilistes küsimustes. Keskpäevaks oli seda konsultatsiooni võimalust kasutanud ligemale 30 inimest. Millise murega täna noormees on pöördunud? See probleem puudutab palju nagu võlgniku, kes on nagu üle Eesti on olemas. Ta tuli nagu oma vanemate pärast, et küsimus, et nõu, et kuidas tuleb käituda sellisel juhul, kui on olemas käimas, on olemas nagu täitemenetlus. Ja selle täitemenetluse raames on just sabunud aegumine. Ehk siis lühidalt, kas ja kuidas võimaldab seadus kauaegsest võlast lahti saada? Kokku igasugust eri muredega on kõigil õigusnõustamispäevadel Tallinnas sel aastal tasuta konsultatsioonil osalenud pea 400 inimest. Peamised õiguslikud mured, mis linlasi painavad, seonduvad pärandiga või korteriühistuga. Kuid üha rohkem vajatakse juristi abi ka tööõigusalastes küsimustes. No mõni tuleb ju mure, et sa pead võtta tööandja võimu lahti last ja siis niimoodi naamoodi. Aga sa ütled, et kõigepealt jälgige, siis vaatame, mis sealt tuleb ja kui tuleb tõesti nüüdki lahti asme, mis teile ei sobi, siis palun tulge ja vaidleme edasi. Nüüdseid juhiseid nagu rohkem annad. Siin me niimoodi vaidlust, noh, mingit vaidlust ei hakka siin kirjutama ega tegema, see on esmane nõustamine, et inimesele suunad kätte anda. Esmast juriidilist tasuta nõu on võimalik küsida veel ka 14. novembril Pirita linnaosa valitsuses. Kõigil Eesti elanikel, kelle keskmine brutosissetulek on kuni 1200 eurot kuus, on võimalik saada veel lisaks 2 tundi tasuta õigusnõustamist.
Peale selle on Tallinna elanikel võimalik õigusnõu küsida ka Eesti Juristide Liidu üliõpilaste õigusbüroost. Rohkem infot saab numbrilt 631-3002. Paldiski maantee 36 juures olev veeavarii tööd lõpetatakse täna õhtul kell 22.30. Pärast seda on liiklus avatud. Trollid number 1 ja 5 pöörasid Lille peatuses tagasi. Bussiliinid 8, 22, 41, 41B, 66 olid suunatud ajutiselt linnast väljuval suunal sõitma mööda Ristiku ja Telliskivi tänavat. Linnatransport vabandab ebamugavuste pärast, tänab reisijaid mõistva suhtumise eest ning teeb ka edaspidi kõik selleks, et ühistransport Tallinnas oleks linnaste esimene valik linnaliikluses. PÖFFi keskkonnafilmide programmis on ka Tallinna tutvustav film Rohelisem Tallinn. Selle muusika kirjutas Tauno Ants ja esilinastusel tuleb muusika elavas ettekandes. PÖFFi keskkonnafilmide programmi avab tänavu Roheline pealinn Tallinn. Selle avafilm on Joosep Matjuse ja Katri Rannastu 20-minutiline lühifilm Tallinna loodusest Rohelisem Tallinn. Filmile kirjutatakse muusikat üldiselt siis, kui filmirida on valmis ja muusika luuakse nii-öelda sinna peale. Rohelisema Tallinna puhul mindi teist teed. Joosep Matjusega ja Katri Rannastuga arutades pakkusid nemad välja, et ma kõigepealt kirjutaksin muusika. Algne idee oli jaotada muusika nii nagu vaheldavad aasta ajal. Oleks seal kenasti kevad suvisügis talv. Sellest hiljem koorus välja lahendus 5 aasta ajaga, kus kevadet on 2 korda. Ehk algab kevadega ja lõpeb kevadega. 4. aastat otsib PÖFF Tallinnasse oma pargi rajamise võimalust. Esialgu on see mõeldud filmilinnakusse. Paraku ei ole linnakut ennastki veel. Kas sel või teisel põhjusel otsitakse pargi rajamise võimalust edasi? PÖFFil on plaanis või kavas nii-öelda rajada park koos Tallinna linnaga, kuhu siis igal aastal võitjate oluliste elutöpreemiate saajate auks istutatakse siis puu. Et tekiks selline kummardus filmitegijatele, kes on PÖFFile märgilise tähendusega. Iga aastaga lähevad meile aina paremaks ja tugevamaks kõik meie võistlusprogrammid. Ja nende juures on ikkagi olemas see eksklusiivsus, et need on maailma esilinastused, rahvusvahelised, et meilt hakkavad nad tiirlema. Ja nad ei pruugi siia mitte kunagi tagasi jõuda enam. Aga seda näevad teiste festivalide inimesed. Et noh, et meil on olemas ka väga tugev kõrvalprogrammide rida, aga sellest tulevad ikkagi suur osa filme pärast levisse. PÖFF alustab juba järgmise nädala reedel. Pirita kloostris lõppes septembri lõpus alanud kloostri varemete põranda renoveerimine. Lisaks taastati kiriku põrandal olevad endiste sammaste postid alused, asendades kahjustunud kivid. Pirita kloostrivaremetes saab pea uksest kuni altarini kõndida nüüd mööda sellist valget paekividest teerada. Kuu aega kestnud Pirita kloostrivaremete põranda taastamistööd on enne tähtaegselt valmis saanud. Olulisem muudatus ongi see sama valge paraad tee, mis on rajatud just kirikuhoonele omaselt ruumi keskele suurema käimisega alale. No tõenäoliselt ikkagist varasemalt kirikute põrandad olid paekiviplaatidega silutatud. Aga kuna siin katust peal ei ole ja ega saa ilmselt tulema ka, siis ei oldud seda siia tehtud. Aga nüüd jah, selle uue renoveerimisplaani või restaureerimisplaaniga ikka otsustati, et selline paraad silutis riba tehakse siia keskele ja et inimesed saavad nii-öelda tulla kesteljel käia ja uudistada. Paraateed ümbritsev killustikust põrandakate on rohkete kontsertite käes kannatada saanud, nii et olenevalt jalanõudest on seal liikumine olnud võrdlemisi ebamugav. Ka see on põrandatööde käigus korda tehtud, killustik on läbi sõelutud ja täiendatud uue peenema killustikuga. Lisaks on korda tehtud ka kloostri varemete paeplaatidest astmed ning endiste sammaste ja postide alused. Tallinnas Stalkeri käigus asuvas kaasaegse kunstimuuseumis Pokos avati esimene näitus maailmas, kus vaatajate ette tuuakse täielikult tehisintellektiga loodud kunst. Seda näitust muide kusagil mujal maailmas näha ei saa.
Lubadus tuua avalikkuse ette popkunsti ajalugu, hetkeseis ja tulevik on saanud tõeks. Alates tänasest on kaasaegses kunstimuuseumis Poko avatud näitus, mis on sündinud kunstnike ja tehisintellekti omavahelise dialoogi tulemusena. Kogu ekspositsiooni eesmärk on näidata kõigi aegade murrangulisemat hetke kunsti ja loovuse ajaloos. See on uus ajajärk, mis praegu hetkel toimub ja kõige paremini iseloomustab seda võib-olla mõned autorid öeldu, et kunsti loomes ei ole mitte niivõrd olulised sinu käelised ja tehnilised oskused, vaid sinu vestlusvõimekus. Ehk see kunst sünnib koos loomes tehisintellektiga ja see koos loome leiab aset läbi vestluse. Koostöös Euronixi ja Samsungiga jõudis Pokosse ainulaadne tipptehnoloogiline ekraan The Wall. 4 meetrit lai, erakordselt teravat pilti edastav ekraan on teadaolevalt kõige suurem, tehnoloogiliselt kaasaegsem ja parima pildi kvaliteediga omataoline eksponaat Põhja- ja Baltimaade piirkonna muuseumites. Täna me oleme murrangulisel ajal, kus tegelikult ekraanid ei ole enam lihtsalt telepildi näitamiseks, vaid on ka kunsti edasiandmiseks. See on koht, kuhu saavad kõik tulla, seda ise oma silmaga vaadata, seda erakordset nii-öelda pildikvaliteeti. Spetsiaalselt The Walli ekraani jaoks loovad kunstiteoseid 20 tehisintellektile keskenduvad maailmas äärmiselt tuntud autorit. Mitmed nendest peituvad pseudonüümide taha. Doktor Formalist on tuntud kui Hollywoodi stuudio visuaalefektide autor. Meil on Milo Polman, kes on pikki aastaid juba katsetanud ja eksperimenteerinud digitaalkunstiga, aga ka meie põhjanaabrite seas Rooper Ainisto, kes on teinud oma pikalaias tehnoloogiakarjääris kannapöörde ja praegusel hetkel maailma üks tunnustatumaid kuraatoreid. Näituse tempo on hoomamatu, ekspositsioon vahetub iga nädal, autorid loovad juba praegu järgmiste nädalate materjale arvutites. Homme kõigub õhutemperatuur +3 ja -3 kraadi vahel. Vaatame otsa Tallinna ilmaprognoosile. Ööl vastu reedet on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur öösel -1 kuni -3 kraadi. Päeval pilves ilm sajab lund ja lörtsi, õhutemperatuur reedel 0-+2 kraadini. Öösel vastu laupäeva on pilves ilm, ajuti sajab lund ja lörtsi, puhub kirdetuul 4-9, puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur öösel 0-+2 kraadini. Päeval pilves ilm, ajuti sajab vähest lörtsi ja vihma, õhutemperatuur laupäeval +1 kuni +3 kraadi. Öösel vastu pühapäeva on pilves ilm, ajuti sajab vähest lund ja lörtsi, õhutemperatuur öösel -1 kuni +1 kraad. Päeval pilves ilm võib sadada vähest lund või lörtsi, õhutemperatuur pühapäeval +1 kuni +2 kraadini. Ongi tänaseks kõik. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kohtume taas homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!